A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo maiv haih zoux doqc mienh. Hnamv mienh naaiv diuc hnyouv zoux bun mbuo oix zoux longx bun mienh, oix zoux bun mienh njien-youh, oix zoux bun mienh a'hneiv, oix zoux bun mienh baengh orn. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc maiv haih zoux doqc mienh. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc taux mv deix jauv orqc. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac, mbuo gorngv taux gorngv duqv mienh youc maaih Janx. Gorngv duqv mienh youc maaih Janx se bun cing gorngv, gorngv duqv mienh mv baac mbuo ganh yaac hnangv nor nyei wuov nyungc orqc, benx haaix jangx waac-beiv. Kungx gorngv mienh hnangv mv mangc mbuo ganh. Mbuo gorngv nqemh mienh hnangv nor hnangv nor zoux, mv baac mbuo ganh yaac daaih zoux nyei wuov nyungc wuov. Hnangv maaih deix ninh mbuo gorngv taux ninh nyei die mbuox ninh nyei dorn gorngv mv dungx buov in mbiaatc, mv baac ninh ganh yaac buov nyei wuov nyungc wuov. Heuc mienh mv dungx zoux, ninh ganh yaac zoux se mbuo Mienh beiv taux gorngv, gorngv duqv mienh youc maaih Janx, fai gorngv duqv mienh youc maaih ganh ganh nyei wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Sienx meih, tov Ziouv sienx dunv yungh. Tov meih tengx yie mbuo duqv njang-laangc, bun yie mbuo faaux taux wuov tin-dorngh. Mbuo zaangc taaih meih, ceng meih nyei mbuox. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc maiv zoux doqc bun mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, hnamv mienh, mbuo oix zoux longx bun mienh, maiv hnamv taux oix zoux doqc bun mienh. Ging-Sou yaac gorngv, mbuo oix zuqc laanh jorm hnyouv hnamv laanh, hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic. Laanh oix zuqc taaih laanh funx mienh gauh longx ganh. Funx mienh gauh longx ganh naaic nzunc baav fai nzengc-nzengc camv. Ga'nyiec nyei mienh nor mbuo haih funx, mv baac caux mbuo ganh nyei hmuangv doic mbuo maiv haih funx. Haih funx, haih funx mbuo mangc norm dorngx. Se gorngv beiv hnangv mienh daaih ceng meih nyei auv fai ceng meih nyei nqox, meih ziouc zatv ninh aqv. Meih ziouc gorngv mbuo gaav laaic zoux naaic ninh ziangh horngh haic nor. Mbuo hnangv nor gorngv naaic, a'hneiv gormx fiuv loh naaic waaic daic aqv. Fai maaih deix mienh daaih ceng mbuo nyei fu'jueiv, gorngv ninh ziangh horngh haic, muangx waac haic, mbuo ziouc zatv mbuo nyei fu'jueiv aqv. Mv ziangh horngh yaac aav lorqc, mv benx yaac aav lueic gorx daic aqv. Liuz mbuo aengx maaih ziex nyungc waac daanh mbuo nyei mienh bun mienh muangx. Yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv heuc mbuo ceng mbuo nyei mienh, ceng mbuo nyei fu'jueiv, zorqv mbuo nyei auv, zorqv mbuo nyei nqox daaih ceng bun mienh muangx se maiv zeiz orqc. Mv baac oix zuqc ei jienv zien leiz gorngv, maiv zeiz gorngv la'guaih gorngv. Mbuo mienh se maaih nyungc eix leiz mbuo nzengc-nzengc jienh zatv ganh. Mbuo zatv naaic se mv zeiz zatv daaih ei zien leiz zatv. Mbuo zatv daaih bun ninh pioux diqv dien, zatv daaih jiex ndaangc zien jauv, gorngv daaih maiv nangc zeiz jauv, mv baac mbuo jienh hnangv naaic gorngv. Mbuo zuqc funx mienh gauh longx ganh. Mbuo ganh i hmuangv mv baac mbuo funx gorngv mbuo nyei cai gauh longx mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor funx nor longx aqv. Hnangv buatc ndau wuov maaih deix ninh mbuo lunx nyei mv baan mienh, maaih deix mbuo yietv naaic taux haaix nyungc jauv, haaix nyungc ga'naaiv haaix dauh zoux, ninh nqox gorngv naaic ninh auv zoux daaih, ninh auv gorngv ninh nqox zoux daaih. Se gorngv mbuo bienv longx nyei jauv bun mbuo ganh nyei cai nor, naaiv se mv maaih waac nzaeng aqv. Mv baac mbuo nzengc-nzengc camv oix bienv waaic nyei bun mbuo nyei cai, longx nyei dorh daaih bun mbuo ganh ndaam. Zorqv waaic nyei bun mienh nzengc, longx nyei benx yie ganh hnangv. Se gorngv mbuo i hmuangv gu'nyuoz yaac kungx oix nzaeng taux mv deix jauv, i hmuangv gu'nyuoz mv baac maaih daanh ninh nyei jauv, zatv ninh nyei jauv, liuz bouh jienv yie ganh zoux maux. Mbuo i hmuangv hec duqv zoux maux. Da'faanh mienh gorngv nyei, mienh zoux nyei, maiv doix yie oix nyei nor, yie hec duqv gorngv doqc ninh. Naaiv se benx mbuo mienh. Ziex nzunc mbuo haaix jangx maaih ziex dorh mienh, se gorngv mbuo hnamv jiex ndaangc, mbuo ziouc haih gorngv dongh waac mienh camv buatc gorngv benx ga'naaiv-hngongx mienh gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv hnamv jiex ndaangc zoux bun mbuo m'zing maengh, zoux bun mbuo maiv muangx mienh gorngv. Mbuo kungx buatc taux gorngv longx nyei jauv ndaangc, liuz aeqv, mv haih buatc gorngv ninh haih zoux waaic sic. Weic naaiv ziex dauh m'jangc m'sieqv laaix mbuo hnamv mbuo ganh, nzauh heix mienh maiv ei mbuo, nzauh heix mv duqv naaiv dauh mienh longc, mbuo haih zoux ziex nyungc ga'naaiv-hngongx sic. Ih zanc mbuo mangc fienx maaih ziex dorh, maaih deix se laaix nyanc ndie laengc gau ziang naaic nqorngv-famv waaic mingh, haih zoux doqc ganh nyei auv, haih hoic ganh nyei fu'jueiv, yaac haih hoic ganh nyei maengc. Maaih deix mienh laaix hnamv camv jiex ndaangc, sic zungv maiv gaengh cuotv daaih mv baac mbuo jaa-ndaangc nzauh jienv ndaangc, yaac haih zoux bun mbuo zoux cuotv mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Maaih deix mienh guaav jienv mienh nyei sieqv biaux, nzauh heix domh mienh mv bun longc, dorh jienv mingh bingx jienv longc, lauh deix duqv fu'jueiv daaih hlo deix, manc-manc dorh nzuonx daaih. Dauh baav hnamv jiex ndaangc nzauh heix mv duqv longc, mbuo ziouc haih zorqv mienh nyei maengc caux mbuo ganh nyei maengc. Naaiv nyungc hnamv se hnamv daaih zoux doqc mienh yaac zoux doqc ganh. Mv baac Ging-Sou gorngv taux se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo maiv haih zoux doqc mienh. Dongh Yesu yiem nyei seix zeiv yaac maaih mienh naaic gorngv, yietc zungv leiz-latc naaic haaix norm fai haaix diuh leiz gauh longc jienv jiex? Yesu naaic ninh mbuo naaic ziex nyungc liuz, nzutv zunv daaih gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo maiv haih mingh zoux doqc mienh. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo maiv haih mingh caangv mienh nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo yaac mv mingh hanc mienh nyei auv-jueiv. Mbuo hnamv mienh, mbuo yaac mv mingh hanc mienh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, mv mingh hanc mienh nyei saeng-kuv, mienh nyei gaeng-zuangx, mienh nyei ndeic, mienh nyei huox, mienh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, mienh nyei cie. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh ziouc haaix jangx zorqv yietc zungv naaic nzutv zunv nzengc daaih, mbuo ziouc haih jiex duqv mingh aqv, mv zuqc nzauh. Mv baac laaix mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo cingx daaih maaih hanc nyei hnyouv, korv-fiqv nyei hnyouv, mueic jieqv nyei hnyouv, oix zoux doqc mienh nyei ga'naaiv. Haaix nyungc mienh duqv longx, mbuo oix zoux bun ninh waaic mingh. Naaiv se benx mbuo maiv maaih hnyouv hnamv mienh. Hnamv mienh se maiv zoux doqc mienh. Gorngv taux se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, maiv gunv mienh zoux duqv ndongc haaix nyei mv baac, yie mv nzauh, yie yaac mv hnamv camv jiex ndaangc. Mbuo oix zoux bun mienh, mbuo mv dungx hnamv gorngv, ih hnoi yie hnangv nor zoux bun ninh, hitv deix ninh zuqc hnangv wuov nor winh daaih bun yie. Maiv gunv mbuo zoux ndongc haaix, yaac mv dungx hnamv taux gorngv, mienh oix zuqc hnangv nor zoux bun yie, weic zuqc naaic mbuo ganh oix zoux, mv zeiz mienh heuc mbuo zoux. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc funx jienv zaeqv, saauv jienv nyei. Se gorngv yie hnangv nor zoux nor, meih oix zuqc hnangv nor zoux bun yie. Yie hnangv nor bun meih, meih zuqc hnangv wuov nor bun yie. Mv baac se gorngv wuov dauh mv hiuv, wuov dauh yaac mv hnangv nor winh bun meih, meih nyei hnyouv ziang naaic mv buangv hnyouv, qiex jiez yaac mv buangv eix mi'aqv. Mbuo zoux longx, mienh mv winh bun mbuo, naaiv yaac se mbuo mv haih mingh zoux waaic bun mienh. Mbuo ganh liepc dingc hnyouv weic oix zoux longx bun mienh hnangv. Mbuo yaac buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. Mbuo a'hneiv nyei zoux longx, maiv gunv mienh longx fai mv longx, mbuo ganh maaih baengh orn weic zuqc mbuo duqv zoux. Liuz dongh mbuo zanc-zanc duqv zoux bun ninh nyei mienh se benx yiem biauv, juangc biauv nyei mienh. Ga'hlen nyei mienh nor lauh lauh buangh nzunc, caux ninh mbuo zoux longx se nziex yietc norm leiz-baaix duqv zoux nzunc, njiec hnyangx duqv zoux nzunc. Mv baac dongh wuov zanc-zanc caux mbuo yiem biauv maaih deix ziangh hoc ninh mbuo jienh zunc mbuo. Maaih deix ziangh hoc gong nzangh nzangh buangv nzengc biauv, mv baac ninh mangc mv buatc, ninh mv tengx mbuo zoux, mv baac mbuo ganh zoux. Maaih deix ziangh hoc mbuo buatc oix ninh tengx naaiv nyungc, mbuo mv gorngv, ninh mv hiuv, ninh daaih mv zoux. Mv baac mbuo mv funx gorngv, naaiv se benx yietc nyungc gong dongh ninh zuqc winh bun yie. Yie ganh a'hneiv nyei zoux, liuz mv hnamv taux oix zuqc zuov mienh aengx winh nzuonx daaih. Se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo ziouc haih njien-youh. Mbuo hnamv mienh aah, mbuo nyei hnyouv mv oix bun mienh buangh zuqc nzauh, mv oix bun mienh buangh zuqc mun, mv oix bun mienh buangh zuqc haaix nyungc dongh maiv benx nyei sic. Mbuo oix beu jienv ninh, oix bun ninh njien-youh nyei yiem, hnangv beiv hnangv lungh ndorm zanc jiez sin orqc. Se gorngv mbuo mienh hmuangv camv nor, mbuo mv haih gorngv, mv baac beiv hnangv mienh hmuangv zoqc, mbuo ganh i hmuangv hnangv fai, mbuo caux fu'jueiv hnangv fai, lungh ndorm zanc haaix dauh jiez sin ndaangc? Jiez sin daaih nyei ziangh hoc, meih qiex qungx qom nyei zoux ndanc taux meih nyei nqox nyie fai? Fai yietv dongz sin nyie daaih m'zing mv gaengh nongx mv gaengh nqoi, nzuih aqv, nauc jienv fu'jueiv mingh aqv. Da'baav mienh da'faanh ninh mv duqv bueix, ninh mv duqv njormh nor, ninh bun bueix nyei mienh yaac mv duqv njormh. Mv bun ninh mbuo baengh orn nyei njormh. Njormh deix njormh mv orn weic zuqc ninh zoux sic mbui, baac baac zoux ndanc, baac baac zoux baamz. Hnangv nor yaac maaih nyei. Fai maaih deix ziangh hoc mbuo zoux gong mv gaengh setv, mbuo nyei nqox fai mbuo nyei fu'jueiv nyanc hnaangx ndaangc aqv, mv zuov mbuo, mbuo ziouc haiz mv buangv hnyouv. Mv nzunc nor mbuo zoux gong mbuo ziouc dopc aqv, dopc faaux dopc njiec nyei, mv hemx, mv ko lo, mv baac hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, zoux sic hemx mienh mv baac mv longc waac hemx wuov nyungc wuov. Hnangv nor yaac maaih. Da'faanh haaix zanc gu'nguaaz nyiemv, meih nyanc hnaangx gaengh beu mv baac meih zuqc jiez sin mingh dorh gu'nguaaz. Zoux i donx linh jienv oix zuqc jiez sin nor, meih haiz baengh fim nyei fai? Da'baav m'sieqv dorn haiz hnyouv maiv nqaai weic zuqc mbuo mv duqv baengh orn nyei nyanc hnaangx, nyanc deix hnaangx yaac mv orn, mv baac m'jangc dorn mv zuqc jiez sin zueiz jienv nyanc ninh mbuo nyei, mbuo ziouc haiz mbuo ndortv buonv gau mv fiungc aqv. Naaiv bun cing gorngv mbuo maiv gaengh maaih hnyouv hnamv mbuo ganh nyei cai. Mbuo cingx daaih hnangv mienh gorngv nor, nietv ciqv nietv cunx, nyungc-nyungc funx nzengc, oix zuqc yuonh nyei, mv bun haaix dauh gauh camv, mv bun haaix dauh gauh zoqc. Mbuo ganh nyei gong mv baac mbuo dorh mingh bun ninh mbuo caux jienv mbuo ndaam. Se gorngv caux mbuo baengh jienv zoux, mbuo ziouc haih gorngv, mbuo yaac haih hmien hmuangx. Liuz mbuo yaac haih dorh mv deix jauv daaih caux ninh mbuo nzaeng. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Haaix norm yie jiez sin daux gaux caux Ziouv, gueic yie caux buoz yie caux Ziouv gorngv waac. Tov Ziouv qaqv tengx yie longc ndorm taux hmuangx, gaux longc njang hnoi-hnoi heuc Ziouv tengx yie. Ziouv nyei ndorm nyei qaqv gengh longc haic, hnoi-hnoi gengh jienv yie hnamv jienv mingh. Mbuo Singx Lingh tengx yie mengh baeqc mengh naaic, haaix zanc buangh Saadaan gengh borqv nyei jauv, daaih zoux nyauv zoux jaax zorng-zengx hnoi yie. Mv baac yie daux gaux fungx nzengc bun Ziouv, Ziouv buatc meih za'gengh dau nzengc nyei waac. Ziouv nyei ndorm nyei qaqv gengh longc haic, hnoi-hnoi gengh jienv yie hnamv jienv mingh. Mbuo Singx Lingh tengx yie mengh baeqc mengh naaic, haaix zanc buangh Saadaan gengh borqv nyei jauv, daaih zoux nyauv zoux jaax zorng-zengx hnoi yie. Mv baac yie daux gaux fungx nzengc bun Ziouv, Ziouv buatc meih za'gengh dau nzengc nyei waac. Mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo ziouc maiv haih zoux doqc mienh. Mbuo hnamv mienh nyei ziangh hoc, mbuo ganh njien-youh, mbuo ganh a'hneiv nyei zoux, zoux weic fu-sux mbuo nyei mienh, zoux weic goux mbuo ganh nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo yaac nzorng zuiz, nzorng waaic nyei jauv. Mbuo nzorng dongh wuov ninh mbuo zoux nyei sic, mv zeiz nzorng mienh. Maiv horpc nyei jauv mbuo mv horpc zuqc baeng daaih, ciev daaih bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun mbuo nqa'haav hingv haih la'nyauv, haih maaih ziex nyungc sic haih nengx jienv daaih, bun mbuo yiem deix yaac mv sung mv zangv, za'gengh kouv. Mbuo zuqc caeqv taux cuotv, mv deix sic se mv zeiz mbuo nyei, mv deix sic se benx zoux gong nyei, mv deix sic se benx a'nziaauc doic nyei, mv deix sic se benx yie mbuo nyei sic. Mbuo mv haih nyungc-nyungc dorh daaih taan jienv liuz juangc nzengc, nyungc baav mbuo zuqc bun nqoi. Hnamv mienh nyei hnyouv naaiv benx yietc nyungc kuv ndie, haih ceix mbuo nyei maengc, haih zorc mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv jangx hnangv hnamv mbuo ganh nor. Hnamv mienh nyei hnyouv naaic mbuo zuqc haih hnamv mbuo ganh ndaangc. Se gorngv mbuo mv hnamv mbuo ganh, mbuo ziouc mv haih hnamv mienh. Oix zuqc zorqv hnamv mienh nyei hnyouv daaih zuqv jienv, zorng jienv mbuo ganh, nzueic nyei, liuz bun mbuo zinh daaih haih hnamv mienh, haih siev ganh weic mienh, maiv zeiz kungx zuov jienv bun mienh zoux longx bun mbuo ndaangc. Yie ganh a'hneiv zoux longx bun mienh. Hnamv mienh nyei hnyouv benx yietc nyungc buv yorc, benx yietc nyungc kuv ndie. Mbuo mienh naaic yiem ga'sie, mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc mbuo dauh dauh mienh zungv qiemx zuqc mienh hnamv mbuo. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc qiemx zuqc domh mienh hnamv ninh mbuo. Domh mienh hnamv ninh mbuo yiem ninh mbuo za'gengh caux fu'jueiv nziaauc, caux fu'jueiv gorngv waac. Mv daanh fu'jueiv hnangv, mbuo mienh nzengc-nzengc daanh fu'jueiv gauh camv. Ninh mbuo yietv hlo deix, ninh mbuo qiemx zuqc a'nziaauc doic a'hneiv ninh mbuo. Benx sieqv-dorn houh saeng nyei ziangh hoc, cuotv liuz a'nziaauc doic, ninh mbuo aengx qiemx zuqc dauh m'jangc dorn fai m'sieqv dorn hnamv ninh mbuo. Dongh naaiv nyungc hnamv haih dorh bun ninh mbuo i dauh gapv maengc, gapv doic daaih juangc jienv yiem weic benx i hmuangv, benx doic laanh mbienx laanh. Mbuo yietv dorng jaa daaih, dongh mbuo qiemx zuqc nyei hnamv se mbuo i hmuangv gu'nyuoz qiemx zuqc gauh camv jiex. Hnangv ninh mbuo gorngv taux, se gorngv m'jangc dorn haih zoux mienh, haih gorngv waac, ninh mv dungx gorngv doqc ninh nyei auv jiex ndaangc, mv dungx daanh jiex ndaangc nor, ninh gorngv nyei waac naaic gorngv yietc joux kuv waac, haih tengx ninh nyei auv nyei qaqv maaih qaqv zoux gong duqv yietc norm leiz-baaix. Fai meih ceng yietc joux ninh, bun ninh maaih siec hnoi nyei qaqv zoux gong. Fai m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, ninh zoux gong ninh ndongc haaix kouv, ninh mingh haaix ndau mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv mv baac da'faanh ninh nzuonx taux biauv, fai haaix zanc ninh heuc taux biauv, ninh nyei auv muangx ninh gorngv waac, ninh nyei auv a'hneiv ninh, bieqc hnyouv ninh, mv daanh ninh, mv gorngv doqc ninh, mv caaiv ninh, zoux bun ninh haiz ninh ganh jaaix, ninh ganh maaih jaax-zinh, ninh ganh zic zinh, ninh ziouc manc-manc haiz oix zoux jienv kuv nqox mingh, zoux jienv kuv die mingh. Dieh hnoi ninh aengx oix zoux taux kuv fu'jueiv, dongh zinh ndaangc ninh maiv hnamv taux nyei jauv. Mv baac se gorngv ninh duqv mienh daaih haih dengv ninh nyei maengc, dengv ninh nyei hnyouv, zoux bun ninh haih benx yietc dauh ndau wuov kuv fu'jueiv. Hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv maaiz mv duqv. Liuz dongh naaiv nyungc hnyouv se yiem Ziouv daaih. Mbuo mienh nyei hnamv naaic mbuo maaih mbuo nyei leiz. Mbuo hnamv mienh mv baac mbuo zuqc maaih mbuo nyei waac gorngv, se gorngv, liuz mbuo cingx daaih hnamv. Mv baac Ziouv hnamv mienh nor ninh mv maaih se gorngv wuov joux waac. Ninh kungx gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ninh mv gorngv, se gorngv meih mbuo benx kuv mienh, Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh hnamv mienh naaic dongh wuov meih corc baamz jienv zuiz nyei ziangh hoc, meih corc maiv gaengh hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc, dongh meih corc se yiem jienv hmuangx nyei ziangh hoc, meih corc zoux jienv ninh nyei win-wangv nyei ziangh hoc ninh hnamv meih mi'aqv. Mv baac mbuo hmuangv doic mbuo mienh nor ni, mbuo gorngv mbuo hnamv fu'jueiv mv baac mbuo gorngv, se gorngv meih m'normh hoz nor, meih mv dungx hnamv, yie oix bun haaix nyungc meih. Se gorngv meih ziangh horngh nor, hitv deix aa maa bun nyungc meih. Se gorngv meih muangx waac, hitv deix aa die maaiz nyungc bun meih. Laaix meih mv muangx waac ni? Naaiv mbuo mienh nyei hnamv. Domh mienh yaac caux fu'jueiv mbuo yaac maaih nyungc jauv hnangv nor hnamv. I hmuangv gu'nyuoz mbuo yaac gorngv, se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih mv dungx hnamv gorngv yie oix yietc liuz caux meih yiem. Se gorngv meih daaih dongh laanh mienh meih mv goiv nor, meih mv dungx hnamv gorngv yie oix zoux longx bun meih. Meih mv dungx hnamv gorngv yie oix caux meih zoux longx. Meih mv dungx ga'laaic zoux gorngv yie laengz nyiemc suei bun meih. Meih mv dungx hnamv ga'laaic zoux gorngv yie mv maaih dorngx mingh, yie mv maaih ganh dauh, yie maaih jauv mingh nyei. Se gorngv yie haaix zanc mingh, yie ziouc haaix zanc lorz duqv siang nyei. Se gorngv meih daaih dongh wuov dauh mienh, meih mv goiv yienc, yie gorngv nyei meih mv muangx. Naaiv mbuo baamh mienh nyei hnamv. Mbuo baamh mienh nyei hnamv mbuo haih zoux doqc mienh. Maaih deix laaix mbuo hnamv jiex ndaangc mbuo nzaeng. Zinh ndaangc nyei mienh maaih ziex dauh mv gaengh mbenc hnaangx, mv gaengh gorngv ziangh, gorngv jienv waac fai gan jienv hnangv. Mv baac laaix hnamv daaih nzaeng ndaangc aqv. Nzauh heix aav dangh sieqv mingh caux ganh dauh dorn gorngv waac, mbuo ziouc mingh baeng. Yie buatc jiex nyei orqc, yie mbuo juangc laangc nyei mienh nyei a'nziaauc doic. Yie buatc dauh dorn mingh ciev ninh daaih liuz mborqv ninh. Yie ganh hnyouv hnamv, naaiv ninh mbuo za'gengh hnamv nyei fai zuqc hnangv ninh mbuo mborqv? Yie naaic gaax nyei gux, Ninh mbuo ziouc hungh ga'naaiv hnangv nor mborqv laeh naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv doic yaac zuqc hungh hnangv nor mborqv. Loz-hnoi mienh ninh mbuo gaav laaic ziouc gorngv, naaiv se mv benx haaix nyungc nyei gux gorngv mbuox yie. Naaic ninh mbuo mborqv hnamv nor maah. Mv baac za'gengh zien mbuo hnangv nor zoux naaiv, mbuo zoux doqc mbuo hnamv nyei mienh aqv. Mbuo yaac zoux baaic ninh nyei hmien, weic zuqc maaih nziaauc doic camv, maaih janx camv, maaih mienh camv nyei. Mv baac laaix meih nzaeng, laaix meih gamh nziex, m'zing liangv daaih, meih mborqv ninh. Gengh zien mbuo mv maaih leiz mborqv mienh. Liuz faix nyei ziangh hoc yie buatc i hmuangv mienh haaix zanc yaac nzaeng jaax. Da'faanh jiex ninh mbuo gaengh ndaangc haiz ninh mbuo i hmuangv nzaeng jaax, aav dangh haiz ndau waac hmei tongv naaic blong dangh ga'ndiev ndau. Ndeic naaiv aav dangh zanc naaic haiz mbongx mbongx nyei, haiz maaih dauh nauc maaih dauh nyiemv, dangh haiz mbongx mbongx nyei. Hmei lo haaix hmei tongv haaix bungx kung ga'ndiev ndau nzengc, mborqv jaax. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo yaac benx domh mienh aqv, mbuo maiv zuqc longc naaiv nyungc maanc leiz, maiv zuqc longc naaiv nyungc qaqv mborqv mbuo ganh nyei cai-doix. M'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, mbuo maiv dungx zaangv mbuo nyei nzuih jiex ndaangc, zoux bun m'jangc dorn diev maiv duqv siangx oix zuqc mborqv. Doix baav mbuo buatc ninh mbuo mborqv naaic, m'sieqv dorn yaac m'daaih jiex ndaangc cung mingh, m'jangc dorn yaac mv nyienz aqv. Hnangv nor nor mbuo za'gengh aqc duqv gorngv, yaac aqc duqv tengx ninh mbuo. Mbuo mienh aah, da'faanh haih zanv duqv mbuo ganh hnangv Ging-Sou gorngv nor, haih gunv duqv mbuo ganh se benx da'yietv jiex longx jiex nyei jauv. Gunv duqv mbuo ganh, gunv duqv mbuo nyei ga'qiex, gunv duqv mbuo nyei nzuih, zanv duqv mbuo nyei waac. Nyungc baav sic meih maiv dungx gaengh huaang gorngv, ninh ziouc haih zoux bun meih aengx gauh longx daaih. Meih huaang jienv gorngv liuz, aav dangh ninh maiv hnangv nor, zorqv maiv nzuonx aqv. Mbuo ganh mangc gaax, mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo maiv oix zoux doqc ninh mbuo, zeiz nyei saah? Mbuo nyei hmuangv doic fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo mangc gaax hnangv haaix nor haih zoux longx bun ninh, hnangv deix nor haih zoux daaih bun ninh a'hneiv nyei, mbuo zoux wuov nyungc. Mbuo cienh jienv mangc gaax ninh nyei njien-youh se dongh haaix nyungc. Dauh baav mienh jienh bueix m'njormh, ninh bueix, meih mv duqv bueix yaac mv benx haaix nyungc, kuei mv taux haaix. Dauh baav mienh jienh zueiz jienv ndor nziaauc, ninh mbuo yaac mv buatc gong. Da'faanh meih buatc gong meih gunv zoux, meih oix zuqc njang hmien njang mueic nyei zoux. Hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv jangx zoux weic taaih Tin-Hungh, zoux bun Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Mbuo zuqc taaih mbuo ganh nyei m'jangc dorn, mbuo nyei m'sieqv dorn hnangv Tin-Hungh taaih nor. Mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv naaic Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Meih yaac zuqc kaux Ziouv nyei en ziangh, yie yaac zuqc kaux Ziouv nyei en ziangh. Yie nyei hnamv mienh nyei hnyouv haih nzengc, meih nyei hnyouv yaac haih nzengc. Weic naaiv mbuo zuqc mingh kaux, mbuo zuqc zanc-zanc hnangv dinh youh nor. Mbuo zuqc maaih norm dinh youh zaamc, benx Ziouv nyei hnyouv, Ziouv nyei hnamv. Mbuo zanc-zanc oix zuqc mingh naaic dinh youh, dinh buangv nzengc dorh daaih caux mbuo nyei hmuangv doic yiem. Yiem douc mbuo haiz mau mv nangc maaih qaqv, oix zuqc aengx dinh nzunc. Mbuo aengx mingh mbuox Tin-Hungh dinh bun mbuo. Weic zuqc baamh mienh nyei hnamv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbuo mv maaih naaiv dauh Ziouv nor, naaiv nyungc hnamv mbuo mv maaih. Mbuo maaih nyei hnamv se benx hoic mienh, hoic maengc yaac hoic mbuo ganh. Maaih deix mbuo gorngv hnamv mienh mv baac zoux daaih bun mienh kouv, mbuo ganh yaac kouv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, hnangv Ging-Sou nor, mbuo zoux duqv hnyouv ndaauv, mbuo yaac oix zoux longx bun mienh. Mbuo yaac mv mueic jieqv ninh mbuo, mbuo yaac mv ceng-hlo, maiv zoux maux. Yiem nyungc-nyungc sic mbuo zungv haih diev duqv. Yiem maanc sic haih diev duqv. Tov Ziouv ganh tengx meih mbuo. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc nziang, oix zuqc zaah, oix zuqc samx mangc gaax mbuo hnamv mienh naaiv diuc hnyouv maaih camv nyei fai mv camv. Zanc-zanc naaic gaax mbuo ganh, ih zanc yie hnamv nyei fu'jueiv ndongc haaix camv? Yie hnamv nyei domh mienh ndongc haaix camv? Yie hnamv nyei nqox ndongc haaix camv? Cuotv liuz hnamv yie haih guangc ninh nyei dorngc ndongc haaix camv? Ih zanc yie zoux longx mi'aqv fai? Zoux daaih bun Tin-Hungh maiv maaih dorngx daanh yie mi'aqv fai? Mbuo zuqc zaah taux naaiv deix jauv, zanc-zanc zaah mangc, zaah liuz aengx zorc, weic bun mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei nza'hmien maiv maaih dorngx daanh. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx meih mbuo baengh orn nyei, liuz ceix fuqv bun meih mbuo nyei hmuangv doic laanh maaih Tin-Hungh nyei hnyouv hnamv laanh oc. Baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.